game changer amene ndi game changer mutholo pa 19 December 2020. Amayi ndi abambo, anyamata ndasungwana, amalawi anzanga, ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene inu muli. Ine ndithwere nyenye Mr. Game Changer, kapena kuti mutholo chikuni cha usi. Ndiyambe ndi mawu oti wosama lola wina azitiopseza achinyamata tamveserani. Osamalola kumbwambwanisidwa iya, osamalola kupeperesedwa iya, osamalola kumangogwadira ndi kuombera m'manja kupepesa pa zinthu zina zilizonse za uchitsirutsiru ayi. Malawi ndi watonse. Malawi si wa Malawi Congress Party. Malawi sakhala wachakwera andisadzakhala wachakwera. Malawi sakhala wa militiya. Malawi sakhala wachimwendo banda. Malawi ndi Malawi wa wina aliyense. Therefore, osamawopsezana ayi andi achinyamata, osalola kunjenjemeresedwa ndi kumbwambwanisidwa ayi. Ine ndi chikuni cha usi, ndimaopa chizukwa chokha kapena kuti chilengwalengwa pamwamba pa china chilichonse. Ndimaopa Mulungu. Amalawi tamveserani, choyamba ntero kuti tamva ripoti la ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso anali pate president SKC ndi anthu ena 8. Mukumbukira Malawi kuti ndege imene anakwera mwa chikonzesero chake imakwera anthu 18-19. Ndege iyi inakwera anthu 9 molingana ndi mmene tinaonera. Wina anabwezedwa kuti mulibe malo, ndege ya jaja. Mulipoti mulibe kuti kodi anambweza Richard Chimwendo Banda kuti asakwere ndege ndi ndani. Amalawi mudziwe ichi, tinaujidwa ndi President Lazarus Chakwera kuti ndege inakafika kunzuzu. Amene anamuuza kuti ndege inakafika kunzuzu, ripoti yoyamba ndi yachiwiri ikuoneka kuti ndege sinakafika kunzuzu. Anawauza Achakwera ni ndani? Kunkuyu Moses, kapena kuti no ni ndani katina kuti chani Moses Kunkuyu anatiuza ife kuti Amalawi osadandaula black box ilipo yasamalidwa bwino, ili malo enera. Anamuuza ndani? Anaiona kuti popeza akunena kuti ena ndege inalibe black box. Ndiyankhula pano kunena kuti anazimisha kapena amene analipatawa ya kuchikangawa ni ndani. Mulipoti sana tuuje chinachitika ndi chani kuti tawa yokai izime sitikujiwa. Nimafuna ntero kunena kuti anayambirira kufika pa malopa ndi ndani sitinawajiwe. Nimafuna ntero Amalawi kuti ripoti ja yonse taimvera kumbali ya ine ngati Game Changer ndi ripoti yongoneseratu kuti boma ili lili ndi magazi m'manja mwake, andi boma ili ndi boma losafuna kuliuza dziko chilungamo. Boma ili remember Asangala, Amatenje, Agadama, anthu ambiri mabishopu ampingo wa Roman Catholic anaphedwa ndi boma la Malawi Congress Party. History is a based teacher. Anyway, nimafuna ningonena chonchi kumbali yanga nkhani ya ripoti. Amalawi zisiyeni pamenepa, chifukwa akakhala pankate sapekayi. Either you like it or not, but let me tell you Malawian, kunena kuti zisiyeni mene zililimu, chizadziwe nchipande poomola. Ndipo ndikutanthauza chani? Amalawi ngati mfuna kuziwa choonadi sinthani boma. Amalawi ngati mukulira ngati imakupwetekani imfa ya SKC ndi anthu ena 8, sindani boma pokachosha boma loyipa ili, chifukwa akhalira zoyipa kuti zidziwike zoyipa zimene akhalira tikachose ndi voti yathu. Ndilekeze pamenepo. Ena mmandifunsa kuti kodi Game Changer za ripoti suika po mulomo
ine mulomo wanga ndoli uza dziko okuza na Amalawi anzanga kuti tikavote mwa unyinji kukachosa boma la Magaziri, kukachosa boma la Nkadzali, kukachosa boma la Zikwanjeri, kukachosa chikangawazi kuti dziko lidziwe chonadi. Yanko yatina chilichonse chokuza ndege idzadziwika tikakavota. Imeneyo ndilekedze pamenepo. Ndikubwera nkhani yokudza atina Musowa atanayankhula mawu achiopsezo pokhala kuti ngati dziko tikunka tisendera kuchisankho. So mawu amene analankhula Musowa MP komanso achikwanje komanso mayi uja amene anakayankhula ku Phalombe ni mawu achiopsezo. Wina aliyense wayima kunena kuti yayi mawu amene achesana yankhule bwino Musowa ndi anthu ena aja apepese pakana zafika kumapangiridwa ma press briefing kuyankhula ni mafuna inenso ndipange respond kunena kuti no Musowa sakupepesa, Chikwanje sakupepesa, Njimayena yankhula ku Phalombe aja sakupepesa, kufikirana anthu amene tikwajiwa ife amene amankanatha manga ndi Chikwanje kukhapa anthu kumbowe. Anthu tinena pano magalimoto awo anaphwanyika alichiphwanyikire, zilema ndi zilonda sizinapole. Anthu ochita kudziwika ngakhale manamba plate odziwika magalimoto awo, nyumba zawo zodziwika sanamangidwe. Anthu akumva ululu tikamange Musowa. Ndi chifukwa ndikunena kuti pali mwambi onena kuti menya galu kuti mdziwa mbuyache. Tikamanena kuti chipani cha MCP democracy chilibe. Tikamanena kuti anthu aja amene amakhapa anthu aja amatumidwa ndi MCP sanamangidwe. Lero zikwapweteka wina kungoyankhula. So nimafuna Amalawi mudziwe ichi. Zipani za opposition zinakonza ma demonstration yake. And Amalawi mukukumbukira bwino kunatulukira anthu otumidwa Azikwanje paka na lerolo ma videos mulinawo ena anakapidwa kumene kuja apolisi kumathandizira kukapa anthu. Zinthu zinachitika paka na mademo aja anakanizidwaso mosasatira malamulo. Amalawi panopo ena anzathu ali ndi zilonda ali ndi zibabala. Zinthu zinachitika zosakhala bwino. President sanayankhule, Chimwendo sanayankhule, chipani sichinayankhule, pamene pakhesedwa mwazi chipani sichikuyankhula. Wina wangonena and ndifuna nipange interpret it very well. Kunena kuti munthu akunena kuti Amalawi ngati moyo uwu wokhapana wu ife kuyesetsa kupita ku Lilongwe tikukapidwa. Akunena kuti ayi tili ndi ma videos, tili ndi ma evidence kuno nkosafikidwa. Wina aliyense kufika kuno tikhapa, wina aliyense tipanga china chilichonse, wina aliyense titema osafika kuno. Wina kuyankhula pa nsonkhano na Yesu kunena kuti no ngati khalidwe la mtundu otero loti ukuayi kunonso ndi mukaona amene waso avivilize. Iweyo nde walakwisa. Chisamakomere mbuzi kugunda galu. Galu akatagunde mbuzi mmenye ni galuyo. No. 50-50. Ndimafuna ningotera Amalawi kunena kuti mukumbukire kunena kuti no osatira chipani cha Ford kumpoto akupanga matraining yao kukonzekera kuti masana kapena mawa kukubwera president wao Enoch Jehana anthu anamenyedwa ndi kukhapidwa ndi kuvulidwa kugambidwa salu. MCP ya polisi yake sinapangapo kanthu paka na lero no one arrested. No. Nobody was arrested there. Yet wina kungoyima kuyankhula mange, wina kungoyima kudzudzula mupeni, wina kungoyima kuti ali ndi sogolo asakhale ndi moyo. Is that make sense? Democracy imeneyo. Anyway, ndimire pamenepo. Amalawi tisaope, achinyamata tisaope. We are in democracy and no one can reverse it. Ifeyo ngati njika ja dziko la Malawi, like me, I always cry because my grandfather was dead just because of this democracy. Not just dead, but was killed because of this party. I know and I remember. And most of times I feel pain when I remember it, right? My fellow relatives, fellow brothers,
everywhere all region here in Malawi anthu anaphedwa kubayidwa misomali pamutu kuumbutsidwa nkhani yachakudana ndi kamudzu nkhani yachakudana ndi chipani chomanga chanyakulo cho kumatenga moyo wa munthu zona kukawika kuti chirombo chikadye kumaona kuti munthu uyo thupi lake linosafunika koma kachidwe icho wa moyo wamphamvu osadwala. Ndimafuna mtero report likuonesa kuti anthu aja ngozi ija inamwa magazi, ngozi ija inachosa nkozo, ngozi ija ndimafuna mtero wa Malawi zonse izi gwero lakuthana nawo ndi vote. Nkhani imeneyo ndilekeze pamenepo. Let me ndimalize ndi kupanga respond what the president said yesterday poyankhapo mafunso osiyanasiyana okhuza dziko lino la Malawi. Fero Malawian, president wanzeru ndibwereze president akuti wanzeru, and I don't know kuti amene anapanga kuvomereza ndikumpanga odeni nkulu ameneyi ndikuti this one ndi zona kuyenereka kukhala mbusa paka na kumapangidwa promoting kufika pa reverend pa bishop kufika pa president wa mpingo. I don't know kuti anthu amene wa anaganiza bwanji anali mulungu kapena tinali chani. Komabe anyway mwina mulungu amafuna adzaonesere kuti masiku osiriza kuzabwera zitumika chinyengo, anthu oyipa, anthu opanda chikondi, anthu akupha, anthu odzunza, anthu osavomereza ngakhale cholakwisa chawo. Tiyamike kumwamba fa mulungu sazipanga molakwika. Ndimafuna ndiyankhula chonchi. Munthu akumufunsa president funso lokhuza kwambiri. Bwana president, mukudziwa kuti fetereza mdziko lino wafika 100 chakuti 1000? Are you aware that price of fertilizer is now over 100,000? Do you know that? President akunena kuti no anthu atha kugulisa yankhoto yachimenechi maomana kuti ndikudziwa and ine ngati head of state ngati tate maplani anga ndikukonza motere kuti ndithane ndi vuto limeneli. Akunena kuti anthu azikagulisha chimanga, munthu atha kugulisa chimanga chache matumba awiri ndikukagula thumba limodzi la fertilizer. Amalawi tili ndi mtsogoleri ndi dziko lino chimanga matumba awiri panopo tili pa 55,000, fertilizer ali pa 121,000, D compound akuthamangira 150,000. President akunena kuti ukagulise matumba ako awiri amene tikatenga ndi mtengo wa fertilizer sakukwana. Ndimafuna mtero Malawi lero akudya achiteze, Malawi lero akudya zikhawo, Malawi lero ngati wapezako kachakudya akudya madeya. Matumba awiri achimanga otakagulisa apeze fertilizer 100 chakuti 1000 apeza kuti. Komanso kuti kukamba za tumba limodzi limeneli ndikuti paulimi munthu amafunika kukhala ndi matumba awiri molingana ndi malo ake. Ena amathira matumba 4, ndikuti ngati uli ndi matumba 4 uyesese iweyo ukagulise matumba 8 achimanga. Where can you get that 4 bags of maize or 8 bags of maize kuti ugule fertilizer? And si matumba itoka kuenekaso kuti upangepo adi ndalama zina pafikira Malawi pazona chitsiru chena chikumane labe kuti boma ndilo mweri. Mbuzi ina nkumane labe kuti president 2025 ndiye mweri. Amalawi utamveserani. Ndifuna ningosiyanisa pang'ono as I conclude my message malauno. Kunena kuti remember tinali ndi Professor Arthur Peter Mutharika amenenso akuyima ngati president pa zisankho zimene zikubwerazi, amene walamulira dziko lino kwa zaka 6. Amalawi ziwani kunena kuti President Peter Mutharika pa zaka zake 6 fertilizer sanaduse pa 21,000, fertilizer sanaduse pa 21,000 zaka 6. President Peter Mutharika pa ulamuliro wache pa zaka 6 mafuta sanafike ndi kudusa nkomwe pa 800 Malawi kwacha agalimoto. Mulamuliro wache pa zaka 6 Professor Arthur Peter Mutharika chimanga sichinafike 9,000, lero tili pa 60,000.
mulamuliro wace funso bwana kunja kuno kulinjala ndikukumbukira ananena kuti tikukonza china chilichonse chotheka ndipo ine ngati president ndikulamula kuti pasapezeke venda otulusa chimanga m'Malawi muno komanso pasapezeke venda ogulisa chimanga kuposa pa mtengo uwu anayika mtengo kuti chimanga mtengo wake weniweni ovomerezeka 70,000 nthawi imeneyo president azikhala ndi masolution azikhala ndi mayankho akukonza ndi kubwezeresanso chimwemwe cha m'Malawi amene akulira osati kumuonjezera iye. I remember nthawi ya Professor Kapita Mutharika atina Timothy Ntambo amayenda ma demonstration pena paliponse ndi kumaphaso anthu. I remember Usman Ibega anamwalira soja mademo anthu amenewa atina McDonald Sendreka Giti Trapez atina Takwera himself atina Saulos Chilima amayenda mapaka ma demonstration. Ufulu democracy imalemekezedwa lero tikumenyedwa kukapidwa kutuluka pambala mbande chigawenga zazikwanji wina kuti bomba ndilo mwero Matemba panopa kukhalamo kandi 500 nthawi yapita Mutharika chimuru chonjikidwa 150 abwera wina kuti bomba ndilo mwero. Ana school pano school fees boarding 400 500 700 800 1.2 million. Nthawi manager boarding yabwino 150 180,000 200 ku college ma university afika pa 1.8 1.7 million per semester. Wina kuti bomba ndilo mwero. Are we really serious? Kapena we are mad now. Ndimafuna ndiauza Chakwera kunena kuti ndipa ulendo. Professor late Bingwa Mutharika I remember ananena kuti mundilole ntchito za manja anga zindipangira umboni. Kodi ntchito za manja anu a Reverend Chakwera zikhala kukhapa anthu? Ntchito za manja anu akhala majokisiwa tifananga siyena kujambulitsa ukwali ndizi dole vice president ukokwenda bawa kuenda maminda mudwake. Ndimafuna nditero kuti Malawi we are watching. Kamdimva Malawi kaya. So mbawa uno ndimafuna ndiluze ziko la Malawi kuti zadziwika kusatira mayankho ochokera kwa muntu amene mumamucha kuti president amenenso mkhululu zina mbuli zina zigawenga zina mbava zina zikumapitirira zimpanga prizi kuti boma ndilo mwero zimene ananena hayi muzikagulisa chimanga tikachitenga kuti ziko lilibe chimanga anthu akufa ndi njala anthu akuchunjika chimanga tikachitenga kuti anthu akudya madeya anthu akudya zikhawo anthu akudya chiteze lero akuti zikagulisa chimanga mkagule fertilizer matumba awiri tumba la fertilizer limodzi. Kodi tikapeza kuti matumba awiri ifa fertilizer tifa chimangacho tilibe bwatipasa ife. President amene mmutu mwace mulibe china chilichonse. Ndimalize motera Malawi kunena kuti osaopa osachita mantha osabwerera mbuyo. Malawi ndi wathu. Imfa ya Chilima ndi anthu ena 8 idziwika tikangovota pa 16 September pano president akangolumbira pa 20 imfa imene izayamba kufukulidwa. Nkhani yoyamba mu office ya new president izakhala imene ndibwereze pano either you like it or not. Sitikuopa ndipo sitikunjenjemera ndipo sitikuzavotera kukakamizidwa kapena kuzavotera ifanye ni mapereka ma 100,000 ontapereka ma 1 million. No one can vote you. Ile ni game changer. Chikuni cha usi zigwirizana ndi apolisi anuwo azizunza anthu ndi chenjeze nonse akulu a DPP. Tiende mosamala tiende moyang'ana chitsogolo sitifuna tisiye munthu mbuyo kuti waphedwa ndi asafike nawo kuona victory ndi kutsangalala ndi democracy imene tikuibwezeresanso pa 16 pano. Ayi chonde yendani mosamala ajina na Malomba ajina Ben Piri ajina George Chaponda Kapatura ajina Maina Vicha my comrade freedom fighters Sulaiman Samia ndifuna nisimikize pano
nonse ma MP a opposition, achina Yeremia Chihada, achina Kamrepo, everyone, I know you sending that kunena za winaliense. Let's all join hands together and fight. Osabwerera mbuyo, osatekeseka tapulumusa Amalawi. Amalawi akuzunzika ku Central Region kulilongwe, akugona ninjala. Amalawi akuzunzika komwe kukasiya, akugona ninjala. Amalawi alibe mtendere mu mtima mwawo. Amalawi changa kwanise kugula fertilizer. Someone come and say boma ndilo mweri. Zochitisa manyazi. Ambuye akudaliseni, Mulungu akhale ndi wina aliyense. Komanso lastly, ndikupempheni, tizipempherera dziko la Malawi. Dzikomo. Like, share, Malawian Cameras, right.